Asini roha madihamu do dame. Nasian de bata ama do sian anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas narita salumna. Salum. Salam sehat. Damang dainan anggia ma di bagasan hahipason do lasni roha ita pajupang. Rak marsiajar sian hata di dewata mengaradi diri patupahon janita partangiangan di enek sian turpuk epistel minggu tanggal 25 Mei 2025 tersurat di buku Ulaun ni Apostel bidu 10 ayat 10 sampai ayat 24 usaha madita takas mata payuti di bagasan roha di bagasan pikiran mardongan hapor siau alai dum di ida iduk somang nai naso adong be pangomoan si rimon sia paropuani ditakut nasida mak si Paulus do si Silas disarak mak tuonan tujulun akka pangarajai jadi ditugio manasida tujulun akka pangohumi nin nama guturi huta taudo akka halakon jahudi do nasida di bari taudo ada nasu jadi jaloon manang ihutonon nani ay halak rom do kami. Jadi hehe mana toropi dopak nasida dungi didokon akka panguhumima si tahun ulus nasida asa di sini. Jadi dung leleng di sini di dalam mana nasida tu hurungan didokon masih jaga hurungani mengaramoti nasida situ mangihuton pareta najinalonai di dalam mana nasida tu hurungan perbagasan momosma pak nasida dibeakon alai mareak to kabor ini martangi yang masih Paulus do si Silas memuji de bata dipatangi-tangi akan atau hurungi alai to kuba masa lalu bolon pola lalo ojahan ni hurungani pitor muka do salu pitu tanggal mak nang rate nasida saluhutna gabe tak sunggul mak si jaga hurungani jaladum di ida talak do HP akapitu ni hurungani disita mapudang na nai manikot ai diripu nang maporus akka nata hurungi alai di pagogo Paulus maswarana nin nama unang baen jea tuho ai sodo hani saluhukna jadi dipangido mapalito dungi marlojo mahibana tu bagasan manukap tu jolo si Paulus do si Silas uhud akadukdo ditogiho manasida haruak nin nama hamu akatuan ahama bahenokku asamalua au jadi didok nasida ma haporsiai ma Tuhan Yesus asamalua ho do isi bagasmi laos di pabua nasida ma hata ni Tuhan itu ibana do tu salut donganna sabagas jadi maningor dialak mana sida bor ini diburi mak bogas nilising-lising dungi pitor tardi di mak ibana rodi sude nasida nasaripe ditogiho mana sida tu bagasna dihobas mak si panganon dungi lasma rohana do sude isi ni bagasna ala nang porsia ibana di debata huria nahina holongan upukama marhite ilustrasi nahuenet sian kisah nyata ima kisah misionaris Inggris namarkoar Pandita Maxwell tongon ibana marbarita nauli manang marsending di Taiwan jadi sian bagian di sendingon di mana ma pelayanan diakoni mariti na di Padongjong sada klinik gratis asabui mengubati akka masyarakat Humalia. Jala dipanggil mana ma salah dokter na berpengalaman jala naburju dokter sian Taiwan na margoar dokter Linting Tung torok dojolma Roma rubat jala merasa puas pakilan nasida ala saya malum do jala dumowi ma ala gratis do pengobatani gabe terkenal matong dokter Linting Tung dokter yang bertangan dingin
Topek ma disadatiki di hari Sabtu. Hira-hira pukul 2 sore Roma sahalak dana bawa tu kliniki mangido ubat malaria ala ngalian moho omakna. Jadi daudo jaguna tu kliniki mardalan hira-hira 2 jam 1-2,5 jam madalapat mamulus rura dolo ala nidang sanggup dibuat ibana omakna ibana mengalak ubatna. Dungi di parade perawak ma dasada leleng di joma guarni omakna sebagai pasien pitor hato-hato dodak danaki lahu membuat botol ubat sian gijang di meja laos madlujung ibana muda nina rohana asa unang habor nina naun sahatu huta sahatu bagas nami jalasa sanga hatop-hatop diinum omakku obat naun. Topek ma dung pukul 5 sore lau tutup ma klinikon obas-obas masuk di perawat ditiki ima tarsonggo situ tu dokter linting tu ala di ida imana ada sada botol digijak di meja wak di zon narwana dungi dibuat ma dijaha ma HP guarni pasien obat ida danaki gabi heran emana atong ahalu na ibuan ida danaki ay bahasa tinggal ubat tau lang hitir-hitir memana musik ala adong laporan di salah perawat bahwa ada 1 botol yang berisi disinfektan mago. Artinya dana sinak kenani salah membuat botol diri ibana botol ubat malaria lauto makna HP terbuatna botol racun berisi disinfektan tertukar dan ini benar-benar sangat membahayakan. Molo di hidung omaknai disinfektani bamate mah omaknai. Alani hatok mari laporhon dokter linting tung tu amata pandita Maxwell taremotusi tarsongok do paditai. Gabe nin nama beh sonari ngapukul 5 sore. Nak kindak danaki mula sianon pukul 2 siang. Berarti satu kinai sa ma ibana tujamuna. Bohado baheno tamen ciga dak sanga be terkejar hitai dungi dak taboto dalat tu bagas naninna aha ma bahenota atau matku mahita martangi yang meta tutuhani mangido hasesaani dosa ai dunga salah hita na salah dan kininna martangi yang mana sida omma isintang yang ben ale Tuhan dunga marsalah kami Allah hasalan nanion gabe terancam ngulu di sahala ina atau pangido hami matuo bomos ho mana mangabati unang sangan yang diinum rasuni sesesa marusa nani jala asi maroham tu ina nani i nama kirim malum sian sahid naing amin soni ma isi tang yang nasida di pangido tu debata asa debata ma mangabati unang sanga diinum rasun mana disinfektani dusai nasida martangi yang kohombe mana sida alai hu mana sida makirim tu Tuhani asa unang terjadi parmarahan tu pasien nai sialah hasalah nasida moro sanga terjadi i dak kasosolan nasida bedirina jelas soni mama kusori rohara sida sabor hinnai tekma maksuduk nai manogut so na somal pukul 7.30 bukama klinikon dumbuka satokin Roma pukul 2 dadaki musi itu klinik jaladunga hosa-hosa ibana langsung mana pajupang dohot dokter linting tung marlangan ma bohina marbotar ala nabiya ibana songoninang bohini dokter linting tung marlangan tong bohina sama-sama biar alahon sangat pegang satok kini tangis madadada hidup maaf dokter maaf botol obat yang saya bawa kemarin jatuh dan pecah dan isinya semuanya tumpah nggak sempat diminum mamaku saya mohon maaf boleh saya minta lagi obat untuk ibuku soni ma disari to di mana tarhatotong do nian
Dr. Lin membagi alai saat ini justru gabilas maruhana dihaul madak danaki ala madebu ma tutu botol rasun disinfektani dak sangat diinum oma idak danaki jala ternyata botoli madebu topet di julu jabuna ay tartuk tu ibana kona musie matu batu la kocak musie sudi isini botoli berarti hira-hira pukul 5 pas topet waktuna bina martangiangi padita Maxwell do sudi halai nasa kliniki namangido asa dia bati Tuhani unang sanga diinum rasun disinfektani kurian itu harta ujungna gabe borha ma pendeta Maxwell do lintintu rak do perawa musie tuja mulia danaki asa nasida langsung membati omak ini jala sauk do mali di patunus Tuhani do tangiang nasida kurian akhirnya holongan. Kisah nyata ini dituliskan oleh misionaris pendeta Maxwell. Dia menuliskan begini, sukacita yang paling besar adalah Tuhan menjawab doa kami untuk mencegah mara bahaya akibat kecerobohan kami. Di tangion debata ternyata hurian ahina holongan asa adong matolu hal naming harukan si daota sian kisah nyataon parjolo margo situ tudo tangiang ni nasida tutuhani asa diabati unang sanga diinum rasun disinfektani jala yudo Tuhan itu odo napa posor rohatan wain sai tangion debatado tangiakta molo betul-betul tahiri jala tahap persyai sai mangula do tangiakta napa dua ho mada budak danaki HP ido dalam di bahaya debata lahu mangabati unang sangat dilehon ubak nasalai ima botol disinfektani to makne lapatanna songoni dolang kita molo pesipata madabu kita molo pesipata mamurus pangujuna kita molo songgok akah persluhon roa kasih taonon manangona kosa-kosa kita mana pamujuna naborasi tutui unang pito mandele kita atik doi dipakai debata dalam pasauton lomoni rohana dipakai debata laho peluau kita do panguluo kita imana padua hon patuluho nata ida siti ruodo holoni rohani dana hon tu omak nai nang peloja ibana hatsit jalasanga ibana kecewa mabiar jala sampai madari ibana alai tok tongdo dihalaputi ibana barani mana minta maaf demi omak neng di batu pak ibana do salutna ikom mangulama nang holong nasoni di ganuk rohata salutna kamang menang tati rumah tutu holong rohadat danaki kuria namartania dihilala apostol Paulus do gogo kuaso ni tangiang di ulonna pararaton barita nauli idola taida siatur pun jeme tau maruk di situ tuh bana humokok barita nauli alai justru di parik milion naido ibana makirim tutuhani marukil alai dan holsoan loja alai dan mandate garyada disondokon dihurukon ibana dibeakon ibana alai toktondo marulepol rohan buasa ahadun bani ala salunai tu debatado di pasar ibana nguluna di pasar mariki tangiang do puji-pujian tu debata saburu di debatama namasa di gulbit di nguluna idu mampai ibana margogo jala makirin di tongani paru kilon nai jala memang kamando inang saya di patulus Tuhani do sakak ni rohana merihiti Pak Kubasioni Apostol Paulus. Nah itu yang luar biasa juga. Gariada tahe gabe dipakai de batado paru kilon ni naposonai lahu patupa halongangan. Melalui penderitaan hambanya
Tuhan pakai itu untuk menunjukkan mujizat yang sangat besar. Om manabui taida habugoon ni tangiang mangihutton pengalaman ni Apostel Paulus dan kawan-kawan. Ima parjulu marpos ni roha nang petarate. Tongondo ibana dihuruko di penjara, jalapakna momos dibiakon, dirantai. Tapi suadong hasalahanna. Suadong mengalausi uhum ibana, dia tidak melanggar hukum apapun. Jaladak mampen hagut turun ibana manang di dia. Alai dituhason do tu ibana bahwa ibane si bahen hagut turun di huta Filipi. Laos ditakut ma ibana jala diurukon. Ulan 10 ayat 20 saat 24. Tapi mau tahu ida sebelumnya ala dating guru do adong seda. Ala nani picang imana do salah pengaruh di parupuan. Pangoto-otoi. Di picang ibane ba gabi habotoan, gabi rugi ma nasida. Gabi dia duhom ma tarimo si Paulus na mangguturi di hutai. Ido bae di pajodor si Paulus di surat Filipi. Tarate donian ibana alai ala tarate do ibana ala barita nauli alai dan tarate yang go barita nauli. Dia dipenjara karena firman Tuhan, tetapi firman Tuhan tidak ada yang bisa memenjarakan itu. Tarate do ibana ala barita nauli alai dakya tarate barita nauli manang baheno ni kuaswa HP nadong di Portibion. Nampe tarate ibana rado akadonganna alai justru gabe dapotan posti rohado torok akan aporsia jalalam barani makatahon hatani di bata. Filipi sada ayat 10 opat. Jalasian burungani itu ngaborngin martangiang do nasida ibana sisilas do akadongan na porsia disi martangiang tutuhani jala itangiang tuhani do tangiangna. Apa yang terjadi di martangiang nasida topuma masa lalu bulun muka masa lupitu tanggal masudi akarat nasida. Semua pintu penjara terbuka dan kunci-kunci dan rantai juga semua putus. Dan gampang saja mereka kalau mau melarikan diri dari penjara itu, tetapi tidak mereka lakukan. Bulan Apostel 10 ayat 25 sampai 26. Lapatanna luar biasa gogo ditangiang ni akka partigore. Paduaho margogo do tangiang membahen hamu bau ni rohani jol. Nah odo apala narumiko muse si idauta sian turpu jadi tahu. Ima si jaga hurungani kepala penjara Filipi di ida ibana do nama sai di ida ibana do lalo naroi ida ibana do halo ngangan daki namasa ni di bata tu si Paulus do tu akadongan nai gabe nai bunuh diri ibana alai diorai si Paulus diri pulo nasi danang melarikan diri gabe Roma ibana manukak tujulun si Paulus do tujulun si Silas akaduk do ibana jalai suku mana ahado si bahenok kuasa manua au gabe didok si Paulus maalusna. Dan ini jawaban yang sangat luar biasa. Naginohi ini Tony Purbadia alus si Paulus pandok ahado si bahenok nani ninta kepala penjara Filipi. Jawaban Paulus adalah hapursiai ma Tuhan Yesus asama dua ho dohot isi bagas ini. Kata kunci hapursiai ma Tuhan Yesus ido membahin asama dua ulau saklorong ayat 21. Dungi lafstar ma ibana do sudi isinya bagasna jala marulupulu ibana marlas ni roha ala nang porsia ibana di bata ulau saklorong ayat 24. Ini intinya kamang bina berarti salelengon si jaga hurunganon nang pejabat ibadah disi, tetapi dia tidak memperoleh kedamaian. Dia tidak pernah merasakan kebahagiaan
bersama dengan Tuhan. Alai porsia ibana tardiri ibana nuai ngago olok-olok nguluna ngamalas iroha ibana. Urian apina dua ni Tuhan. Dunga takas taida bobo ditangi yang ditutup saya tahu. Naing manyani paposon rohatta barita naulion. Sai di patu pade batado halongangan tuaka si partangiangi. Suang songoni manakin. Nah, ilustrasi dari kisah nyata parsendingon Nabi Natupa di Padita Maxwell Dokter Linting Tung ala kecerobohan nasida alai ala salah ubat nakin martani yang begitu hari asa dia bati jala di tangion debatado tangiang nasida omma napa posoro hatta sai di tangion debatado akka tanya tak molo betul-betul di taman tanya molo tulus kita atau akamang kita unang matsari kita martangiang tutuhani tanya koma saluhut gulmit ningolu tanya koma humaliang tanya koma bangsok tau tatanya koma sudi portibot tahe na tinoppan di debata asa toktong di bagasan dami jala toktong ma lomani roha di debata nasau di gulmit ningolunta pos marohatta ditanyo debata ro tanyata songon hata ni Yesus mendok ai jalo muna do saluk nasa pinangilo muna ditangyang muna anggo na porseahamu Matius 21 ayat 22 amin martanyang kita mau lihat mari debata di hatam nabadion macelapo di ngurunani jala pakoson aporsion nami madutu bahwa nadi tangi hokoro aka tangiang di partidori di tangi hokoro tangiang ni akan aporsea naro manganggu itu ho naro mangido gomas tu ada pa menabade dan ngarona setar patu paho di patu paho do salukna haru hubungan doa karate badua salukna di beko songoni manang kami budang akka rate-rate nanay mangingotami di padalan ngoluon badua mesaluk na Tuhan dongani kami marite Kristus Yesus martanyang kami tuho amin.